Bonjour, aujourd'hui nous allons travailler le cours système linéaire. Donc على بركة الله نبداو ال cours ديالنا. Donc on commence avec première partie, généralité. Donc premièrement exemple. Donc خصنا نعرفو يعني كيفاش زعما ال système. Donc questions اللي كتحطو في ال système linéaire. Donc par exemple résoudre les systèmes suivants S1, S2, S3. Très bien. Donc S1, deux équations et deux inconnues. Très bien. Mais système 2, une équation et deux inconnues. Système 3, une équation et trois inconnues. Très bien. Donc, S1. Donc, S1. Donc, x plus 2y égale à quoi? Égale à 1. 2x moins y égale à quoi? Égale à moins 3. Équivaut. Attention, mais qui compte équivalence, mais c'est implication. Ok? L'équivalence. Par exemple, maintenant, 3 égale à 2x moins 1. Donc, x équivaut. X égale à quoi? Égale à donc 4 sur 2, donc 2. Donc, ça, équivalence. Mais, x au carré égale à, par exemple, 4, équivaut x égale à 2, c'est faux. Ok? Pourquoi? Par exemple, moins 2 au carré égale à aussi 4. Mais x mais toujours égal à 2. Ok? Très bien. Donc, mais système linéaire, donc le réseau de système linéaire qui colle équivalence. Ok, donc remplacer x, donc x égale à quoi? Et 1 moins 2y, remplacer x en dixième équation, donc 2 fois x, donc fois 1 moins 2y, moins y égale à quoi? Égale à moins 3. Équivaut quoi? Donc x égale à 1 moins 2y. Donc ça, 2 moins 4 moins 1, donc moins 5, y égale à quoi? Égale à moins 3, moins 2, donc moins 5. Ok? Équivaut quoi? Y égale à 1 et x égale à quoi? Donc 1 moins 2 égale à moins 1. Donc, solution du système, S égale à quoi? Égale à le couple moins 1, 1. Ça y est, donc le système admet une unique solution. Très bien. Il y a le couple moins 1. Très bien. Donc, c'est un deuxième système. Ok, donc deuxième système, S2, donc une équation, donc x plus 2y égale à quoi? Égale à 1. Donc x égale à 1 moins 2y. Donc le système admet une infinité de solutions. Donc S égale à quoi? S2 égale à le couple 1 moins 2y, y tel que y appartient à R. Donc le système admet une infinité de solutions. Et S2, le droite, et S2, le droite d'équation, x égale à 1 moins 2y. يعني هاد ال S 2 هي مجرد واحد المستقيم المعادله ديالو x égale 1 moins 2y. مثلا نرسموها مثلا بهذا الشكل. Donc x y, donc par exemple 1, donc y égale à 0, donc x égale à 1, x ou la y égale à 1, donc x égale à moins 1 par exemple. Ça, هي droite ديال le système SD. OK. Donc troisième système S3 suite. Donc S3 x plus 2y moins z égale à quoi? Égale à 3. Donc une équation, donc x égale à moins 2y plus z plus 3. Donc le système admet à l'infinité de solutions. Donc S3 égale à quoi? Égale à le triple x, il y a moins 2y plus z plus 3 y z tel que y z appartient à R. Oui. Ok. Donc le système plan. Donc le système S3 est plan. Plan d'équation. L'équation moins 2y plus z plus 3. Donc كيفاش؟ Donc هاد le système S3 مجرد واحد ال plan، يعني مستوى في الفضاء اللي المعادله ديالو كتكتب على هذا الشكل. Donc هنا x égale moins 2y plus z plus 3. Très bien. Par exemple مثلا عندنا l'espace. Donc مثلا هذا هو ال plan، مثلا par exemple plan يعني مستوى، كاين مستوى في الفضاء. Très bien. Donc كنتمنى تكونوا يعني استفدتوا من هاد l'exemple, 3 exemples. Donc دابا نبداو في ال cours ديالنا. On commence. Donc deuxième système d'équations linéaires. Donc نعطيو définition يعني شنو هو ال système، كيفاش كيتكتب. Donc un système d'équations linéaires à n équations، n équations يعني n معادله، et p inconnues، p inconnues x1 x2 x3. Donc هما les variables. Donc inconnue 1, inconnue 2, inconnue 3 jusqu'à inconnue p. Très bien. Pour s'écrire sur la forme يعني كتكتبوا على هذا الشكل S A11 fois x1 plus A12 fois x2 plus etc 1 1 p fois xp. Donc A I J les coefficients dans le système linéaire. Donc A2 1 fois x1 plus A2 2 fois x2 plus jusqu'à A2p fois xp égale à quoi? Égale à b2. AN1 fois x1 plus AN2 fois x2 plus etc. ANP fois xp égale à bn. Ok. Donc si n égale à p, donc l'équation égale à l'inconnu, on dit que le système est carré d'ordre n. يعني فاش كيكون عندنا n يعني les nombres de l'équation égale le nombre des inconnus, donc on dit que يعني نقول le système carré. Donc système مربع على هذا الشكل، يكون مربع. OK. Donc مربع يعني على هذا الشكل carré. Donc مثلا n équation او لا n inconnue، هنا n équation. OK. Très bien. Équation. Donc on dit que le système est carré d'ordre n, d'ordre n. Très bien. Donc si b égale à b2, b1 égale à b2 égale à jusqu'à bn égale à quoi? Égale à 0. Donc on dit que le système est homogène. Homogène بحال اللي قلتي متجانس. Donc فاش كيكونوا عندنا ça les coefficients b1, b2 jusqu'à bn égale à quoi? Égale à 0. Donc on dit que le système homogène. يعني بحال اللي قلتي متجانس. Donc par exemple مثلا 3x plus 2y moins 3z égale à 0. 2x plus 3y moins 5z égale à 0. Donc 2y plus z égale à 0. Ça, c'est système homogène. واخا هنا ما كايناش x، هنا راه هي 0 fois x. OK، يعني ماشي تشوف هنا ما كايناش x تقول non ماشي système linéaire. Non, système linéaire, mais فاش كيكون ال coefficient nul ما كينكتبوش les variables. OK, très bien. Donc ça, troisième équation et trois inconnues. Ok, trois variables, donc trois inconnues et trois équations, donc trois équations. Très bien. Donc le système, trois équations, trois inconnues. Par exemple, ça, non nul égale à, par exemple, 2. Ça n'est pas un système homogène. Attention. Ça, خصهم يكونوا كلهم les tous coefficients ça égal à 0. On dit que le système homogène. Ok. Très bien. Donc, par exemple, système deux équations et deux inconnues, مثلا x plus y, 3x moins z, moins y, pardon, égale à 0, égale à 2, par exemple. Ça, système linéaire, mais n'est pas homogène. Ok, deux équations et deux inconnues. Très bien. Donc, يعني كنتمنى تكون استفدتوا لحد الان، امور يعني واضحه، ماشي شي حاجه. Donc les définitions très بسيط. Donc كيما شفتوا يعني داكشي مبسط. Donc باش نمسح ونكتب حاجه اخرى.